D Newwara, tislit n ccna aqbayli i d-yerzan ass n 4 ɣuct ɣer uxxam n yidles Lmulud At Mɛemmer, ilmend n wuḍan n waggur n Remḍan. D iglafen n yimdanen i tt-id-iḍefren ɣer tzeqqa tameqqrant ur d-yenneɣlen i wudem-is d wudem n Brahim Ṭeyyeb i d-yecnan aḥric wis sin n tmeɣra. Usant-d tizya-s i s-d-yecfan asmi tebda ccna di 1965, am akken azgen ameqqran i d-yerzan d ilmeẓyen d telmeẓyin i iseɣden i taɣect n Ǧerǧer yettirriqen. La diva n ccna aqbayli i d-yesseḍher Crif Xeddam i yewwḍen anda ara naweḍ, ur tesruḥ acemma si leqḍeɛ n taɣect-is. Tagi d yiwet si leṣwat ibahanen n ccna n teqbaylit. Ayen ara d-iniɣ akk les commentaires, ahat d asexṣer ara sxeṣreɣ la carrière-is, ad s-ǧǧeɣ asawaḍ i tbahant, i tmeqqrant, i d-iǧǧan isem-is ad yecali s igenwan. Newwara. Akken kan tekcem, bedden yemdanen, ma d tilawin serrḥent i teɣratin s ṭṭelq n ugerjum-nsent. D ddqayeq n iḥulfan yedlen tasa n Newwara wimi d-urraqent wallen. Akken i d as-tḍerru yal ma tqabel wid tt-iḥemmlen, i tt-ittɛuzzun. Ad s-nini i Newwara lɛeslama-inem. Am wakken yeqqar Lwennas, c'est la diva de la chanson kabyle. Tanemmirt-nwen. Acu ara wen-d-iniɣ? Am wakken i wen-qqareɣ, kunwi d arraw-iw, nekkini d yelli-twen. Ay atmaten zedɣeɣ axxam. Malika Meɛṭub d-iruḥen s lmendad, tewwi-d gar ifassen-is ayen i s-terra tajmilt i Newwara i d-yewwin acewwiq d-yesmektan Lwennas. Amek i iweṣṣef, semmḥeɣ-awen ma tlummem, imi ur tḍallem ɣef iẓuran. Wid iḥeḍren ḥulfan merra s ṛṛuḥ n yizem n tizza i d-issemḥalqen i tzeqqa i iqemḍen, tebɣa ad teṭṭerḍeq. Tettrem, i mazal la theddrem di lemtul, terram isem-iw. Ɛeddant u ɛeddant leɛyud, ini a Ṛebbi lmeɛbud, di ṣṣber ma zal-iyi acḥal. Ddukklet akken ad tǧehdem, ad terrem tiṭ ɣef uɛdaw. Yesɛan tirugza tɛandem, akken ad tesmeɣrem agraw. Tirugza win tt-ikesben, tirugza win tt-ikesben, nteddu deg leɛnaya. Tous les jeunes i d-iruḥen à l'époque, les années 60, d'ailleurs, heddren-d akk fell-as, il a jamais censuré quelqu'un. Tani yewweḍ ar tegnit lḥeqq, ula nekk tura d tamɣart, zemreɣ ad awḍeɣ ɣer ɣer-s d'ici quelques années, neɣ, Donc la rumeur i d-yeqqaren belli Crif Xeddam i icensurin Meɛtub Lwennas, mi iruḥ ad yecnu i uzekka, ur tella ara, ur tṣeḥḥa ara. Non, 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 non. Asmi ur tṣeḥḥa ara, ur t-yeẓra ara. Yiwwas ihḍer-iyi-d, yenna-yi-d Newwara, voilà, c'est Crif Xeddam qui m'a censuré. Nniɣ-as non. J'ai demandé à Crif, yenna-d non, j'ai jamais censuré. Crif Xeddam, yella leɛqel yesɛa, iruḥ ar uxxam-is, netta i iruḥen s axxam-is. Crif Xeddam i iruḥen s axxam-is, iḍeyf-it, yenna-yas mačči d nekkini, nadi anwa k-ixedmen akkagi. Voilà. Acu lḥaǧa yakk, yeɛni, Crif Xeddam, d acu lḥaǧa yakk i tḥemmleḍ deg-s, akkagi, en tant que personne, en tant qu'artiste, d acu lḥaǧa yakk mliḥ, mliḥ, yeɛni, d-iqqimen di lbal? Ẓriɣ mačči d yiwet lḥaǧa, mi s-ksmeɣ d yiwet gar-asent. Acu ara k-d-iniɣ, Crif Xeddam yella d baba, yella d rfiq lxedma, yella d, ur ẓriɣ ara, Crif Xeddam yella, tzemreḍ ad d-tiniḍ d yiwen yesɛan leɛqel, leɛmer i ddunit yezɛef, malgré nekkini je suis un peu turbulente. Soit d ṭṭbiɛa-inu akken zik asmi meẓẓiyeɣ, je suis un peu nerveuse. Netta il me supportait. Xeddmeɣ yid-s, yeḥṣa amek ileḥḥu akked medden. Leɛmer Crif Xeddam ini yir awal i wabɛaḍ. Ma ara iwali yiwen di l'orchestre yezɛef, ad iruḥ ad yeffeɣ, mi sen-yekkes zzɛaf ad yuɣal ad yekcem. Asteqsi aneggaru, xedmen aman hommage di la chaîne 2, tenniḍ-d belli Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, yeqqar-am-d belli ma hedreɣ 20 n swayeɛ di tilifun, 18 n swayeɛ akid mi tent-thedder. Est-ce que tzemreḍ ad d-tiniḍ, c'est-à-dire, cwiya, aɣ-d cwiya lɛalaqa i tesɛiḍ akid-s kemmini? Lukan d agat dagi gudmas, lukan ad k-d-yini. Ttaḍsa. Xaṭer nekkini fehmeɣ-t. Fehmeɣ-t i lhemm akk yesɛedda. D'ailleurs, mi ara nehder akka, ad yi-d-yini, "Ah, Newwara wetma, s yiwen uɛekkaz i nettwet." Ça veut tout dire. Voilà. Par rapport à l'album, nesla belli tprépariḍ, une dernière question juste par rapport au nouvel album. Nesla belli tesqerdceḍ akkagi un album d ajdid. Est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, est-ce que tettavansim cwiya? Est-ce que llan wuguren bac ad d-yeffeɣ, neɣ? Mačči d uguren i yellan. Ḥamid atan yuḍen, xaṭer aṭas n medden i s-yeqqaren tella lḥaǧa gar-i d Ḥamid. Ḥamid yexdem opération yuɛren aṭas, aṭas. D'ailleurs, mazal-it en convalescence. Yella di Ayt Yidir, yeqqim cḥal d lechur. Ncallah ad yeḥlu. L'album-agi tɛedda 15 n sna-agi i t-nessewjad. Ariḍa mazal yeṭṭes, ncallah ad d-yaki ad t-nexdem. Truḥeḍ-d ass-agi ɣer tmeɣra i texdem Newwara dagi di la Maison de la Culture di les nuits ramadanesques. Est-ce que ar ɣur-s i d-truḥeḍ neɣ tettruḥuḍ-d ar les nuits n Remḍan en général? Ttruḥeɣ-d en général les soirées n Ramadan, mais en particulier Newwara. Ayɣer Newwara? Parce que Newwara, on n'a pas la chance de la voir partout et tout le temps. Donc c'est une exception pour nous, il faut pas la rater. D acu i tettfekkireḍ akka, c'est-à-dire tuɣac n Newwara, d acu i tettarraḍ akka deg wul-im, bac akkenni truḥeḍ tḥemmleḍ annect-agi? Newwara, ma sliɣ Newwara, nettḥussu i lfen, nettḥussu i la chanson kabyle surtout, et la chanson en général, et la chanson kabyle en particulier. C'est une femme, vraiment, elle est généreuse. D taɣennayt, teṭṭef di laṣel-is bien comme il faut, yeɛni leɣna. Twalamt d'ailleurs, twalamt-tt dagi sur scène, la voix-ines seg wasmi tella meẓẓiyet ar ass-agi atan meqqret quand même, la voix-ines elle est exceptionnelle. Tagi d tacennayt n ṣṣeḥ. Ncallah ad iyi-tecnayen am nettat. Acu tessneḍ deg-s en tant que personne, c'est-à-dire? Que personne, ur tt-ssineɣ ara très très bien, mais ayen ssneɣ deg-s, c'est une femme très très généreuse. Vraiment très très généreuse. Tḥemmel lxir, tḥemmel ayen yelhan, ayen jamais, ayen llan deg ufus-is ad tessufeɣ. Wi ttnadi melmi ara d-tebru fell-i. Lexyal nwiɣ ufiɣ, ziɣ mačči d keččini. Lexyal wi ttnadi melmi ara d-tebru fell-i. nwiɣ ufiɣ, ziɣ mačči d keččini. Ziɣ d targit i yurgin mi nwiɣ teǧǧiḍ-iyi. Ziɣ d targit i yurgin mi nwiɣ.